Network ni ui di dak ho. Hadak ansi ningve kabohaji aphansi nelitum ahin pen ke chesiklo. Lasi pini le thot sitame lam akimi ke avelo. Kethivetlo. Keche Kebe aso amen ma kangthanji, ma kachesong atum aphansi apran ke-enji ma. Seta laso kachesong lake dambompo. Itum ahin pen ke lake angdeng kaprek tahai seta angthun abang ke lake chimit-etlo labangso kachesong ke. Laso hemprek rat det komantu ni pen kemang pini arni an plengple. Lasi non anghoi along kangnibom atum kemang kapaplengji kalisi lampar lapen junorem alam nangthak labang ke nelitum ahin pen ke ningduklo. Lake rat ta ningdukvekji lapen ahokpet abang ke alanglitum methang arje si kachepelangno kachepeheno ateng si mandetlo lake. Si thiji atum thinon, rengji atum rengnon, seta nelitum abang laso kemang paplengple pu. EM akehai Surjya Rongphar kaningje abang lake isi ningduk memepik, ningduk aphuthak ingti kevai ketai asonsi mandet athema alangli ke jutang jubat khei longri aphan kachesong tang monit lammet along tame kacherapdun abangphu, lapuson abangphu along pensi lapu-an akijuno alam nangkebar ke lake matha un-epinlo. Hala alanglitum klemrap-et atum an kachini chethek atum an ta labang ke manghuji, alangli along pen alam nangkebar ke. Lasi alangli ning aklong pen kalidet tahai. Lasi mo non phit lapuson alam ke nangbarbelo pusi nelitum ahin pen ning thelo lapen la kemang kapaplengji aphansi alangli ahin pen tame bor-iponpo pusi ning theponlo nelitum ahin pen abang ke. Oh, adap keme don marli. Non neli lake kedo ke la Sengdoloi pu arong pen si dolo, non kapaleji lake Sarendap. Sarendap arong alongsi palepo lapen penang arjak dingla non nelitum helo o ane kalilang la Sengdoloi pen kevang. Lapen ke pini pen ni 12 kechoklo la hekeng pen kedam. Lasi labangso kachesong along ke lake party alam chipu nangnelo. Ladak ke kopi apotma pulotangte la methang khei alamsi ledam rokpo. Athe alanglitum akemang lake kosonlo la Keche Kebe aso aphan la voter list pen kangthanji lalo mati di. Alanglitum akemang ke lasi la jongsi kangthanlo pulotangte ilitum akhei aphansi isi ale dopo. Ilitum kelong nangji an ke ilitum inglong asosi chelong thotpo. Lason thaksi non ke Keche Kebe aso dak ilitum ahavar along mate ladak ilitum alongri along Karbi Anglong along nangkebu hu ajoinesi ilitum ke kelong nangji apot ta chelongde laplo. Lasonsi la kachesong angdeng abang denglo la do or die lapen la long walk to justice lasonsi ekeng pen kedamji aphansi isi kachesong angdeng denglo. Lake pini pen ni 12 kechoklo. Lasonsi dambom, dambom, dambom pen nihang anta nangleji. Non amat ke nijang ansi lapu dambom la. Lasi nangkacherapdunji jirpi jirpo la mate la Karbi arat do-an aphan ta chiningrilo, ladak ke party alam ledamdetlo. Lasi khei aphan kachinghon atum an ke ladak ke cherapdun melo labangso kachesong along ke. Non ilitum dambomlo. Umene bang, ye pame pik de. Kalang lo. Ni polo ke lake, oh. Chepang o. Sai ti nangtoi longle. Oh, charli long nangpoti. Oh, sai charli long nangpo. Don ke da kolom nangpot pereng nang kalang lo, bahak iju, bahak. Oh, motor nangthon po. Oh. Mo selet thura chokche ho. Mana lida selet longle. Selet le lo. Oi, Langka. Lapu. Chalo, nangli hara tho. Nang hai. De ha. Pilo nangtum hadak pini an unang sike nangkvaidunji pu nangchonghong. Oh, anke non abang hai joni tum ta boyar ram ji pon. Oh, Darong ni. Samo. Sarenda bang de ma. Sarenda, oh, Sarenda tu sudah di ko. Samo ke Amri lang di. Kalang, Amri lang. Amri bang ke mo si. Kalang. Amat hedi. Dak monit ni ke dak si do thailo. De. Mane nelitum bang la rong ani ni sudu kong mati. Tukro sanglo. Ni lek sanglo sa. Amat neli Non alanglitum tame lapu-an kachesong angdeng kedeng ke alanglitum amethang jongjong ale aphan kali alanglitum. Lasonsi khei rengrap-et nangji, khei jok nangji pu ajoine si alanglitum sangse, dode sangse si lapu-an ni 12 anlo pini alanglitum keng pen vangloklo. Kosonlo nangli laso alam aputhak nangli pisi pu kangtung? Neli kipuji abang ke kachesonglo pulotangte, mane ajat akesung le kopon setame itum chesong thip nangji. Kan kachesong thip nangkok athe abang ke lalo, ilitum khei lapen ke longri longpat alam pinak apotsi chesong thip nangkok athe abang ke lahenlo. Lasi kachesong along abang ke arve arni phoponpo, keduk kesung phoponji. Tame lahai abang ke ilitum ning kebipon nangji pu abang ke kali jani, la isi jakong pusi mathapon nangji lapen soteng sin ilitum mathapon bomlo, lapen chunche tik abang ke ilitum chesong thipji, lapen ke rat aphan isi kachiningri kangtung abang lahelo. Nanglitum setame ajat asai le do setame sai ke anuttin ta dol dureplo. Setame la khei silang, longri silang pu kamatha pen, matha pen, kengkam isivet setame, kelang enjoyvet setame, an esanvet setame, nangpachodunpo, mate nang kengkam isivet setame chejordunpo pu.